هذا همزة بار إن شاء الله ربي من خلت نجان هادين إن شاء الله ربي هذا في استهر الراقبه إن شاء الله ورك لك قبتي سنيج إذا بخن ربنا الدنيا آخرت شيء سيسان هادوكم إن شاء الله داوتو تفرطو تغني دعاء ودافي سانات نيا داني بس منا أما تاني وجه خيسا أسو جرو خنا بر منا أتي سومن غوتو براتي سيلا سومن ربيتين أوتي برا أوري وعدان سنسيها كوداتي جزام كسني دكارة دبين شيطان كريس ولا الجسي كيسر راج أبسون دندني ربي وجبدين راقبه مالف سلا ديرتاتني نمت عارة تبدتني سيله تاسار كقبته أتفان آمكي أتفان أتي حركة نياته حركة فتيها نياته يا أنا على طلع عليك يا بدو وسخ نجس آمكي نما أتبر نمسانا تنياته توداني بر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوتو تفردوتو تغني قالي قاري لقوم بدنيني وتريان كمنو نجيت نقافش مو وأنا داقيت نجرو سلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرفتا فيك وجمت تكينيا أكم نجي قبل نجرتني بقى نجرت نوتس الحمد لله جرا كنا أسجيني بقى مجرتني سلامتان تنجسم برهاجي سويتشا أره كنا أكم بيختني حالة تجرو لك وبقى أبدني تركان في تكتك لسني بسادي مجرا كنوتي أمانتنا إيجا لاكنا نجانا جني من الجلي لاكنا نجانا تيكو دابني بلون يتبلبلني أمتاتو يامي أمتا بيجتنا جتشو كي إساني يامي إن شاء الله خير ربي هاقولو جا إجولة جناتكو إجولة هدو جرا جيني جرا نما أفراكنا فراتيتما أماني تبلبلان خير كوتي جرا إن شاء الله ربي خير نوادا جيسيسو بلو أدون قمتشو دان أدو قمتش سار ربي هافدو إن شاء الله بإذن الله دعاي نقولا وردفتا تكيا ويد أجاني تو مالي في أمن اللي إنبيني بلون جرجران كي كوتي أسمع فيديو اسمه راوي جرو نكيسة به كوتي نيامني ديني تو هافي ديني اللي أنا وانا فيف داوتو تفردوتو تغني باريتون دتشي في سمي جالت جندسا هنقوتون لجاني دتشي ربي غير شاجران أما إسانيتو سيله بلو فرته سيله خاني أختن بلو إن شاء الله بإذن الله سيله إني مرتق أبا مرتقوت جام بلون خنافو إن شاء الله وان خيري كبون نفدي بيجني أمن ربي وجين أنيس بلو جلا حفو وننين حفيف وان براتمت أكما ولين جنت فتيها في جولة بك إني نانجي بك بلو نانجي جيساتين بكتي غودي أشي بودا سيله اتشيلو هنوتوان إبودي بتكلم جرتو داوتو تغني كومنتي يلو بريسا جرتن ديمي أشيلك إنانجتن إدمو قدينا فيديو كذا اللي ترى قديده بودا فتيا براند كنو نبريت سيله بلون نبل بلي دافي هذا تمام قول نانجي أو كريتي ونين تنجي يروس بتس أكل وادا خسن هنديجين تك إنانجتن أمان إمما فتيا إرّا جوجو سنجدين إشرا خانة دفنة الحمد لله رب العالمين أقلته مني دين اللي وقمسان كيد في بلوني سو وقمسان في إجوا له هتو دفني جراني أسمع نوجين بلني هل كان دراسة أتون دبين كابنانجين كابناجرا كابنخيسة ديما بلي ولمانو نمتنان رفع الماء منك في الماء نجابله الحمد لله هدو أبوليين نين كبا إدمان أركي gama ganama caccayanii fiiganii obboleeyyan baara obboleeyyan kiyya namni hojii dhalatu qofaa miti hojii dhaloonni homaatii miti hedduu na boonsanii jiran rabbi umurii haa dheeressu qabbana saniin rooban jennee qabbanan jennee akkasitti na cina dhaabbachuu jiran haa galatoomanii diine atillee galatoomii halkan laylii saniin manarraa fagoo sanirraa ganda fagoo sanirraa kaatee dhuftee جزاك كيسانغا إن شاء الله ربي جزاك نوتي جزاك كينيا غافا بار سفيان هابا حمزة هذا حمزاتي وجه ولا ديفسني منساخة ولا ديفسني قياسا نتخجلت غلط ربي جايك ريف اللي فيديو خيستك كل مرة بلون نتيارون دابو مان أنيس متاجة بيني فنتين أنيس وانا الجيمي توكو قرو نمو داوتو تكينيا يسني اللي مرتسو دندسني مالي قرو ما تنتيني namni fi ala sirraa jiraate mana keessa taa'u namatti hin toltu garuu egaa isin naan jettan dubbii narraa isinii beekaa jeeti yaada maaliif dhiira ani isin cinaa deemullee waan hin godhullee hin qabu garuu ani ifuma jajjabeessuu fi taakkasiiti inshaallah bahar ni mul'ata izni rabbiitiin maaliif guyyaa takkichiisanii hollaalsanii
bayyanachuu dhabu sira gumaa beeka gaggabsanii akkuma agartanitti waan isaan itti naqan illee hin beeku woomaan ukkaamsanii akkasitti rafee maal jaanii isaanii dubbatu man dhagiyaa viidiyoo keessa ni gaggabsanii dammaquu isaanii rabbii beeka inshaallah garuu namu harka keessan ni harkattan namu walaa maqaa walaa najjaash ni harkattan hojii teessan baantanii ni harkattanii rakkoon qabu nutis anga bahar manasaa deebi'u namu inciifnu garaan inciisu numa deebna anga agarru halkaniif guyyaa hin jennu anga habbaa hamza manan nu deebi'u izni rabbitiin namu rabbiin kuwaa nu haa kannu akkasii hordoftoota keenya isinillee du'aa keessan nu cinaa dhaabbaddaa obboleeyyan keenyallee rabbiin kuwaa isaaniif haa kannu maaliif rooba magaalaan roobaa fi qabbana garuu abba hamzaarraa incaaltu namni hundi kanumeef qabee waan halkan kana qaaxiraa bulee wanti joo bahaarii namni tola dalagu namni tola yaadu guyyaa boruuf ni taatiif boruuf ni teessii fi maaliif isaatu namaaf khayri yaadu ture isaaf namaaf dhaabbachuu ture ati waan nagiyaa dalagu waan khayri dalaguun boruuf siif teessi maaliif ati yeroo hamtuun si qunnamee namni sun akkuma sanitti si cinaa dhaabbata bahar takka hamtuu namaaf yaadee sin beeku ni beektanii garuu amaqaa fi najaash garaa laaffaminna akkasitti sin baasee mana kanaa isin oofeessan silaa gaafatan miikaa isin irratti gubanii akkanan godhattanii animmoo seenaa inni maal jijjiirnee taphatiya bahar silaa guyyuma balloon akka irraan deema jeesan silaa itti naa dhiise silaa itti naa dhiise gara laafina isaatiitu diine ummanni kun boros silaa harkaa deebiin isaanii hinaaftu bara ni deebite isin harkaa ni deebi'anii ni deebi'anii amaqaa fi najaashaa dhiis battateessan kaakan batbafat jee waan himuuf waan dhiisuun beekne kana boru isin harka nama deebi'an jazaa nama deebiti ni turti malee dhugaan ni baati garuu sana hin shakkuwan baar akka leencatee ni beektan ammallee taanaan isin harka jiraate seelee akka qeensarraa cabsuu hin dandeenye rabbi hojjabdiin irraa qaba maaliif silaa dhiira taatanii nama xaanatan itti fidattanii seelee xaasaa harka qabattee atifaan atifaan ati harka haa nyaattee harka fatiyaa nyaattee yaa na ala tulla aleek yaa bada wasakh najisa amaqaa nama amaqaa garaati ati bar nama saanaatti nyaatatu udaanii bar mana amma teenyee hojii keessaa haasoo jiru kana bar mana ati sooman guutuu baratti seera sooman rabbiitiin ootee bara qorii waadaan san si haa qabdaati jazaan keessanii deegarra dubbiin shayxaana kun isin wallaalchisee dubbiin shayxaana asirratti kaayiriin qabu shayxanummaan kun isin wallaalchisee maalleenii fi wallaalchisee qorii nyaattan san isin wallaalchisee inshaallah qoriin waadaa qoriin isin haa qabdu rabbiin ni turti malee haaqni numa baha jazaan keessan numa deebi'a arkuuf teenyaa hordoftaaf daawwattoota kiyya arraan tana akka garaa kana naaf feeltan kana inshaallah bisna namuu jazaan isaatti numa deebi'u teessi yeroo saniin waan isin joojaa ni deebiti ani abdiin qaba rabbii kiyya irratti inshaallah rabbiin kiyya nagarsiisa isin hundinuu yoo miila keenya jalatti hin deebiin ani ammallee taanaan nuti waan daleenu daawwattootaaf hordoftoota keenya waan gaggaarii waan bebbereedaa waan isin miidheessa waan isinillee du'aa itti nu gootan san dalagaa jirra lafa jalatti ammoo yoo miidiyaa irratti ol baanee waan kana haasofne seeree waan wanni kun nuti saakaamneef seeree ammoo nuti inshaallah ba'idinillah waan baarsofaan harka isaaniitiin fuudhanii mana kana deebisan seeree kana dalagaa jirra ammallee ibboo hin deebinu inshaallah fatiyaa imimmaan eda ati buusan seeree inshaallah harka keenyaan sirraa dhiina harka keenyaan sirraa hayna hanga nuti jirutti lukurraa ilaa hanga lubbutti ibboo hin deebinu waadaa kalee galma isinii seennisan inshaallah ammallee ta'e borullee ta'e itti cilooyne itti daarooyne seeree waan na bochises maaliif namni roorroon takka lama numa dabarsinee jira roorroon ittuma jirtan eega nu qabatan takka nurraa buune ni beekta mataa keenya gubbaa taa'u jira takka kana baane jennaan tabiraan nu qunnama takka kaanirraa baane jennaan tabira garuu inshaallah ani garaan na gubatee na bochise maaliif namni kun waa takka isaaniin goone takka waan keessan naafannaan jenne waan qabuun wajji qooddatee nyaattee jiraachuu ture ni beekta diine arra namni san jazaan isaa maal ta'e kana taate garuu inshaallah rabbiin ka abbaan haqaa ni jira haqni isaan ni baate haqni bahar sanumaa garaa na nyaatee garaallee na gubee bitin booyee inshaallah imimmaan kiyyallee isin haa qabuun jaa jazaan ammaan tana ni turti malee naaftu inshaallah
teenyammoo hin turtu rabbiin agarsiisu ta'a. Waan ajaa'ibsiisu nuttoo balloo cinaasaa deemuu dandeessan baaruu akka malatti isaa firaan dheeni. Laakiin guyyaa nagaa kun hedduudha. Fatii asiitu meeshaa lafa kaayee barsilaa mataa keessa dhadhaa'u. Barsilaa mataa keessa dhadhaa'u. Ani amanaal ballootan dhugaa himeetiif jira. Balloon meeshaa isaa akka firaan lafa hin keenye seelee tokkichitti deemu mogga galee seelee mataa haa facaasu. Boodii irraan seelee hanga isin takka takkatti seelee amma harka kadhatanii amma takka takkatti mataa keessa dhadhoine seelee lafa tarraa isin masaanutti inshaallah beeknilaa mana xolin deebiru rabbi wajjin. Rabbiin ammoo inshaallah isinii gaadaan deemu nuu kibriitaan deemu rabbi wal afaan nu hafitu. Ammoo ta'ee seelee amma qayi najaat amma najaash laal ladhaan yoo tolte ifii jeena dhugiyyeetti. Gurbaan solloqaa sannu harka jira. Bakka takka illee dheexan. Isa akka miikaa rabbeetineeti seelee bakka isin jirtanitti yoo inni nuuf dubaate seelee ni agartan. Osoo achiin hin geenye immoo osoo achiin isin hin geenye osoo iccitiin teessan hin facaane amma gaafa dheengedda dhuftee jaartiin najaat mana kana gubbaa cabsitee bara kadiira seeta gabbaastee iccitiin nu jalaa bahaadhaa fi seelee kadiir cabsisistee mana kana keessa gabbaaste maaliif balloo fi inni ballama olii seenanii ni himennaan. Ammas seelee osoo ooltaniin bulle seelee osoo baar qeensi irraan cabne seelee yoo nagaa mana kana deebistan miila keessanii akkuma miila keessanii fuutanitti yoo miila keessanii mana kana deebistan ahla wasaala san dabarraan immoo yoo nuti seelee fiidiyoo leeraa maraa irratti hin goonu bakka isin jirtan yoo nuti akka isin dhaabbatin seelee mataa lafa yaanaa deero na alalli isin taabuu ummata na alalli itti bu'e seelee isin dheeranne daawwattoota furtutoota keenya meera addaa keessa gallee jirra waan haasofnu waan dhiisnu adda wallaallee jirra inshaallah baidinillah arragaa hangal mara sera dhaabbanna rabbi wajjin fatiyaa teenya du'aayin godhaaf haadha hamzaa abbaa hamzaa du'aayin teessan akka hedduu takka cinaa dhaabbattan ni beeyna inshaallah rabbi wajjin du'aayin godhaaf inshaallah rabbiin haadha hamzaa baar inshaallah rabbiin mana kanatti nagaan haa deebisu inshaallah rabbi haa fiisti irraa qabu inshaallah warra kana gubatee isinii ciisa dhabe kan rabbiin addunyaa kana ciisa isaan haa dhoorku inshaallah daawwattoota furdiftoota keenya du'aa godhaa fi du'aama wal bira jirra wal faana jirra isinleen deemaa bira dhaabbadhaan jettani kun waadaa keessan isinii buunne inshaallah fatiyaa arrarraa galee inshaallah mataa keenya gubbaddeenaan hanga baar finne inshaallah walitti chaanu assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.